A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, mbuo mv haih zoux nzengc nyungc-nyungc mv baac mbuo haih zoux duqv nyungc baav nyei. Aav dangh mbuo gorngv taux naaiv deix jauv orqc, jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh gorngv nongh. Da'faanh mbuo hopv ga'naaiv, ga'naaiv-gaam fai hopv wuom, fai nyanc lai-hnaangx, maaih deix nyanc zaamv, maaih deix nyanc nongh, maaih deix hopv gaam, maaih deix hopv mv nangc gaam. Nor mbuo gorngv nongh orqc, mbuo gorngv nongh nor, Janx-Kaeqv gorngv nongx. Nongx se benx nongh wuov joux waac wuov oc. Liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc. Haaix norm hniev jiez sin daux gaux caux Ziouv, gueic jiex cou buov jiex caux Ziouv gong wuov. muoz-doic aac, mbuo gorngv taux mbuo mienh fai mbuo yietc laanh mienh aac, mbuo mv haih zoux nzengc, zoux duqv nzoih. Haaix nyungc yaac mbuo ganh zoux taux nzengc naaic, mbuo zoux mv nzengc lorqc. Mv gunv mbuo haiz mbuo haih zoux camv nyungc nyei, haaix nyungc mbuo yaac zoux nyei, mv baac mv zeiz zoux duqv nzengc. Maaih nyungc baav mbuo zoux mv taux, fai zoux duqv taux yaac zoux daaih mv yaauc. Maaih camv nyungc gong dongh wuov mbuo yaac maiv haih zoux. Mv baac maaih nyungc baav dongh mbuo haih zoux nyei, yaac zoux daaih gauh yaauc jiex nyei. Se gorngv mbuo kungx hnamv taux gorngv oix bun mienh zoux bun mbuo, oix bun mienh fu-sux yie, yie kouv haic, yie la'nyauv haic, yie mau haic, yie mv maaih qaqv, yie mv henv. Mbuo hitv lauh aqv. Zanc-zanc duqv hitv kuonx nyei mv baac buatc mv haih longx nor, bun cing gorngv nziex mbuo zuqc jiez sin daaih, liuz aengx jiez gorn lorz mangc gaax hnangv haaix nor zoux deix haaix nyungc gong nyei fai. Se gorngv hitv nyanc daaih hnangv nor mv haih longx nor, bun cing gorngv hitv kuonx se tengx mv zuqc meih gauh henv aqv. Hnangv naaic nor mbuo zuqc jiez sin daaih lorz gong zoux aqv. Haih tengx duqv zuqc mienh nyei nor mbuo gunv tengx. Nzunc baav mbuo ganh duqv kungx jiex ndaangc mbuo yaac haih hnamv camv liuz haih butv baengc nyei. Yiem biauv nyei ziangh hoc nzunc baav mbuo haiz kouv nyei, haaix jangx mbuo ganh mv siaaux mv baac za'gengh zien da'faanh meih haih cuotv mingh mangc mienh, cuotv mingh tengx mienh, cuotv mingh caux mienh gorngv waac-nziaauc, orn mienh nyei hnyouv, cuotv mingh mangc gaax mienh hnangv deix nor yiem, hnangv deix nor nyanc. Se gorngv mbuo cuotv mingh mangc nor mbuo ziouc buatc aqv, gorngv mienh aengx gauh kouv mbuo, mienh aengx gauh la'nyauv mbuo. Hnangv nor nor zoux bun mbuo ziouc haih maaih qaqv zoux gong. Maaih ziex nzunc dongh wuov mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh mv baac qiemx zuqc mienh tengx nyei, mbuo ganh zungv noic mv duqv mbuo ganh jiex mingh, mbuo hnangv deix nor haih tengx mienh. Mv baac za'gengh zien nor, mienh muoz-doic, se gorngv meih haih maaih qangx maaih ziangh hoc cuotv mingh caux mienh nziaauc mingh tengx mienh nor, naaiv mv baac benx yietc nyungc dongh tengx bun mbuo maaih qaqv zoux gong, maaih qaqv nyei weic hnoi jiex hnoi nyei maengc. Se gorngv mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh, mangc jienv mbuo ganh mun nyei dorngx diev nor, aqc duqv diev mv mingh. Liuz mbuo kungx hnamv taux gorngv yie maiv haih, yie zoux mv duqv, yie mingh mv duqv lorqc. Naaic mienh hnangv nor zoux, yie hnangv deix nor haih zoux duqv. Yiem Ging-Sou maaih dauh mienh, ninh ziouc hnangv nor hnamv. Ninh kungx hnamv gorngv, yie mv haih zoux, yie mv haih gorngv waac, yie mv maaih haaix nyungc ga'naaiv banh zeic. Dongh dauh mienh nyei mbuox heuc Mose. Dongh waac Ziouv heuc ninh nyei ziangh hoc naaic, mbuo gaav laaic zoux dongh sin heuc hnangv ninh ziouc haih zoux nzengc, gorngv waac yaac mbiaangc nzengc, nyungc-nyungc ninh haih nzengc fai? Ninh mv haih. Ziouv heuc ninh nyei ziangh hoc ninh zungv hiuv duqv gorngv Ziouv benx haaix dauh. Ziouv naaic gaax ninh, ih zanc meih yiem naaiv zoux haaix nyungc ga'naaiv? Meih nyei buoz nanv haaix nyungc ga'naaiv? Weic zuqc Ziouv oix heuc ninh gorngv, meih oix zuqc nzuonx mingh I^yipv Deic-Bung mingh dorh nyei baeqc fingx cuotv daaih, mv bun ninh mbuo yiem wuov zoux nouh aqv. Mose gorngv, Ziouv aac, yie mv haih zoux, yie mv haih mingh lorqc. Meih lorz ganh dauh maah! Meih paaiv ganh dauh mingh, yie mv haih zoux. Gorngv camv nzunc nyei, Ziouv se daaih naaic gaax ninh, naaiv ih zanc meih nyei buoz naaic nanv jienv haaix nyungc ga'naaiv? Mose ziouc dau, yie nanv biaav-mbiaac. Ziouv se daaih gorngv mbuox ninh gorngv, guaengx njiec ndau maah! Mose ziouc guaengx biaav-mbiaac njiec ndau mingh. Biaav-mbiaac ziouc benx diuh naang daaih haeqv ninh, ziouc biaux nqoi mingh. Liuz Ziouv aengx gorngv mbuox ninh, sung buoz nanv jienv naang-dueiv maah! Mose ziouc sung buoz nanv jienv naang-dueiv. Naang ziouc aengx benx biaav-mbiaac mi'aqv. Muangx waac gaux aqv. Nzunc baav mbuo mv hiuv gorngv mbuo haih haaix nyungc. Mbuo maaih nyei mbuo mv hiuv. Dauh baav mienh haih gorngv waac. Dauh baav mienh haih caux mienh zoux doic. Dauh baav mienh haih baaux nzung. Dauh baav mienh jienh mingh naaiv mingh wuov. Dauh baav mienh jienh zouv lai-hnaangx. Dauh baav mienh jienh tengx mienh. Dauh baav mienh haih cuotv fim. Dauh baav mienh haih orn mienh nyei hnyouv. Dauh baav mienh diev duqv kouv. Dauh baav mienh zoux sic siepv. Mbuo haih nyei buonc naaic, nyungc-nyungc zungv benx longx nyei mv baac mbuo maiv hiuv. Mbuo yaac mv buatc gorngv naaic maaih haaix nyungc. Dauh baav mienh maaih cie. Dauh baav maaih biauv. Dauh baav maaih fu'jueiv. Dauh baav maaih ziangh hoc. Mv deix zungv ga'naaiv naaiv meih laengz zoux yietc nyungc fai dongh meih maaih nyei meih haih dongz nyei fai? Mose fih hnangv nyei ninh kungx hnamv gorngv yie mv haih. Ziouv heuc ninh zorqv biaav-mbiaac dongh meih nanv jienv diuh biaav-mbiaac meih bungx njiec ndau mingh, Guaengx njiec ga'ndiev ndau mingh ninh ziouc guaengx njiec. Mv diuh biaav-mbiaac liemh zeih benx naang daaih, haeqv Mose siangx biaux nyei. Mv baac Ziouv gorngv mbuox ninh, aengx nanv jienv naang-dueiv. Ninh gengh muangx waac nyei nanv jienv naang-dueiv. Naaic diuh naang ziouc aengx benx biaav-mbiaac hnangv loz nor. Naaiv ninh haih zoux nyei buonc. Haih zoux, Ziouv yaac mv heuc meih zoux ganh nyungc, yaac mv heuc meih mingh lorz ganh nyungc daaih. Ziouv kungx naaic gaax meih nyei buoz nanv haaix nyungc ga'naaiv. Ninh ziouc gorngv, Biaav-mbiaac. Ziouv ziouc gorngv, Hnangv naaic zorqv meih nanv diuh biaav-mbiaac bungx njiec aqv. Bungx njiec mingh, Ziouv ganh tiuv biaav-mbiaac benx naang. Mbuo mienh dauh dauh mienh zungv maaih banh zeic nyei. Dauh dauh mienh zungv haih zoux dongh waac mbuo ganh zungv mv hiuv duqv mbuo haih zoux nyei sic. Da'baav mienh haih baaux nzung, da'baav mienh haih mborqv lorh mborqv nzox kuh muangx nyei. Maaih liuz biaav-mbiaac mv gaux, Ziouv aengx mbuox ninh, Zorqv meih nyei buoz lom bieqc meih nyei lui-weih lui-gem gu'nyuoz mingh. Mose yaac za'gengh lom bieqc gu'nyuoz mingh, liuz aengx hluotv cuotv daaih, ziouc buatc buoz benx gomh huv baengc mbopv baeqc nyei hnangv sorng nor. Ziouv mbuox ninh, Aengx lom bieqc nzunc meih nyei lui-gem mingh maah! Mose ziouc ei jienv zoux, lom bieqc mingh, aengx hluotv buoz cuotv daaih. Buoz longx mi'aqv, hnangv loz nor. Buoz naaic dauh dauh mienh zungv maaih, meih yaac maaih, yie yaac maaih, zeiz nyei orqc. Mbuo nyei buoz haih zoux duqv ziex nyungc gong, dongh wuov haih benx fu-sux mienh. Da'faanh Ziouv gorngv longc meih nyei buoz zoux gong, meih gunv longc. Mbuo yiem biauv mbuo nyei buoz haih zoux ziex nyungc gong, zeiz nyei saah? Mbuo haih longc buoz fioux biauv, puotv ndau, longc buoz nzox lui-houx, longc buoz nanv lai, nanv ga'naaiv, zouv lai-hnaangx, haih longc buoz hnengx ga'naaiv lo haaix, bouh ga'naaiv lo haaix, haih longc buoz zaangv dongh wuov mbuo yangh jauv haih la'nzaatc nyei ziangh hoc. Mbuo haih longc buoz tengx mbuo zoux ziex nyungc, tengx mbuo nzaaux sin muix m'nqorngv nanv ga'naaiv, tengx mbuo nzaaux hmien nzaaux nyaah. Nyanc hnaangx nyei ziangh hoc mbuo nyei buoz haih tengx mbuo baav jienv yienv, nanv jienv zouc, haih tengx mbuo baan bieqc nzuih. Buoz zoux gong camv nyei, haih zoux ziex nyungc nyei. Mv baac maaih deix mbuo mv hiuv duqv gorngv buoz haih mingh tengx haaix nyungc mienh. Mbuo nyei buoz mbuo haih sung cuotv mingh nanv mienh nyei buoz, haih sung cuotv mingh qam mienh, dongh wuov maaih deix mienh maaih you-nzauh. Haih longc mbuo nyei buoz zoux ziex nyungc gong, tengx fiev nzaangc, tengx mbaix buoz baaux nzung, tengx patv daanh baah, tengx nanv sou, tengx bouh zaanv, bouh wuom, bouh lai, haih hnengx ga'naaiv, haih nanv gaanv puotv ndau. Mbuo nyei buoz haih zoux ziex nyungc nyei, mv baac meih laengz zoux mi'aqv fai? Maaih deix mbuo mv laengz zoux, mbuo kungx gorngv mbuo mv haih zoux yietc nyungc lorqc, mbuo naaiv hngongx haic, za'gengh haih zoux yietc nyungc. Meih maaih buoz nyei ni? Meih yaac maaih zaux nyei niaa. Meih nyei zaux haih dorh meih mingh haaix? Meih nyei zaux haih dorh meih cuotv mingh ga'nyiec biauv, dorh meih mingh zoux leiz-baaix. Meih nyei zaux haih dorh meih mingh mangc meih muoz-doic cien-ceqv. Meih nyei zaux haih dorh meih mingh zorqv ga'naaiv lo haaix. Naaiv benx mbuo haih zoux nyei jauv. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv naaiv se longx nyei, naaiv se jaaix nyei. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Maiv gunv hiuv yie ziex nyungc waac, yie yaac ceng Njoux Ziouv maiv hingh. Hnamv taux ninh hlo haic nyei en, maiv maaih waac gauh ceng Njoux. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux camv-camv zoqc-zoqc mbuo zungv haih zoux duqv nyungc baav nyei oc. Mv zeiz nyungc-nyungc mv baac nyungc baav mbuo haih zoux nyei. Liuz aengx maaih dauh mienh, dongh ninh mbai ninh butv baengc daaih lauh aqv, 30 lengh hnyangx. Ninh bueix jienv wuov wuom-njaangh, ninh mbuo gorngv norm wuom-njaangh naaic se haaix zanc da'faanh maaih fin-mienh njiec daaih ciouv wuom-njaangh yietv dongz nor, haaix dauh duqv njiec mingh norm njaangh da'yietv dauh nor, wuov dauh nyei baengc ziouc longx aqv. Wuov dauh mienh ninh bueix jienv ndor njaangh ga'hlen. Nzunc-nzunc fin-mienh daaih ciouv wuom nyei ziangh hoc ninh mv haih njiec, mv maaih mienh dorh ninh mingh. Liuz taux ziangh hoc Yesu jiex taux norm dorngx, Yesu buatc wuov dauh mienh, liuz Yesu naaic gaax ninh, Meih oix baengc longx nyei fai? Wuov dauh mienh dau, Yie yiem naaiv mv maaih haaix dauh dorh yie mingh, dongh waac fin-mienh ciouv wuom dongz nyei ziangh hoc mv maaih haaix dauh dorh yie njiec njaangh, yie za'naaic mv haih longx taux ih zanc daaih lauh haic aqv. Yesu buatc ninh bueix wuov yaac hiuv duqv gorngv ninh butv baengc lauh haic aqv. Yesu hiuv nyei. Yesu ziouc naaic ninh, Meih oix baengc longx nyei fai? Dauh mienh hnangv nor dau ninh orqc. Gorngv taux wuom dongz nyei ziangh hoc mv maaih haaix dauh dorh yie njiec wuom mingh. Yie mingh mv gaengh taux hnangv mienh bieqc mingh ndaangc mi'aqv, hnangv naaic mienh longx mi'aqv, yie daaih mv longx. Liuz mbuo hnamv daaih, Yesu hnangv daaih nor gorngv, O, gorx aac, korv-lienh haic niaa, meih bueix jienv naaic duqv 38 hnyangx aqv. Ndongc naaiv lauh mbuo corc mv duqv njiec. Yesu ziouc korv-lienh ninh, ziouc yiem wuov piun ninh fai? Yesu mv gorngv haaix nyungc. Yesu mv hnangv nor zoux. Yesu gorngv mbuox ninh, Jiez sin daaih dorh jienv meih nyei jiuc yangh jauv mingh aqv. Yesu baeng zaqc nyei mbuox ninh gorngv, Meih jiez sin daaih dorh jienv meih nyei jiuc mingh aqv. Wuov dauh mienh ziouc za'gengh muangx waac liemh zeih longx daaih ziouc dorh jienv ninh nyei jiuc yangh jauv mingh mi'aqv. Mienh muoz-doic, meih bueix daaih duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Meih mv kangv mingh haaix duqv mbu'ziex hnyangx. Meih mv kangv caux mienh gorngv waac jiu tong duqv ndongc haaix lauh. Meih butv lingh wuonh nyei baengc daaih hoic jienv meih ganh, zoux bun meih hnangv yietc dauh ga'naaiv mbai nor, mv haih mingh yangh jauv mingh zoux leiz-baaix, mv haih yangh jauv mingh koi wuic, mv haih yangh jauv mingh caux mienh daux gaux, mv haih yangh jauv mingh caux mienh hoqc nzung, mv haih yangh jauv mingh caux mienh hoqc Ging-Sou. Wuov dauh mienh bueix duqv 38 hnyangx. Ninh gorngv taux ninh nyei jauv, ninh guaix ninh nyei waac naaic se haaix jangx, Yie ganh haih mingh yaac maiv mienh dorh yie mingh. Yie ganh taanx jienv mingh, mingh gaengh taux hnangv ganh dauh mienh taux ndaangc mi'aqv. Liuz mienh longx mi'aqv, yie daaih mv longx taux ih zanc daaih. Yesu yaac hiuv duqv ninh bueix daaih ndongc haaix nyei lauh. Yesu naaic gaax ninh oix longx nyei fai hnangv. Ninh dau naaic ninh mv dau zaqc gorngv oix longx nyei, mv baac ninh gorngv ninh mingh mv duqv, ninh mingh mv hingh, ninh se daaih mv longx. Hnangv naaic Yesu se daaih mbuox ninh, Jiez sin daaih dorh jienv meih nyei jiuc yangh jauv mingh aqv. Wuov dauh mienh liemh zeih longx daaih ziouc dorh jienv ninh nyei jiuc mingh. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv benx mbuo nor, Yesu hnangv nor gorngv mbuox mbuo nor, mbuo haiz hnangv deix nor, O Ziouv aac, meih gengh mv hiuv duqv yie bueix duqv 38 hnyangx, mv haih dongz, mv haih mingh haaix, weic yie kouv yie se daaih zuqc bueix jienv naaiv, zuov mangc gaax haaix dauh dorh yie njiec njaangh. Ndongc naaiv lauh yaac maiv haaix dauh dorh yie mingh. Yie zungv haih dongz meih hnangv daaih nor, yiem yiem daaih taux hec jiez sin daaih, meih naaic maiv nzang mborqc. Meih hnangv daaih nor hnamv, meih nyei m'zing naaic meih mangc mv buatc gorngv yie mv haih dongz. Mbuo mienh nor mbuo ziouc haiz hnangv naaic gorngv aqv. Mv gorngv mbuox mbuo hnamv aqv. Mangc gaax dauh ga'naaiv gorngv waac, haaix jangx mv buatc nor, haaix jangx m'zing maengh nyei nor, yie bueix jienv zungv haih dongz. Heuc yie jiez sin daaih yangh jauv. Yangh jauv corc mv gaengh gaux, aengx dorh jienv meih nyei jiuc yangh jauv naaic. Wuov dauh mienh muangx waac nyei ziouc liemh zeih longx daaih ziouc yangh jauv dorh jienv ninh nyei jiuc mingh mi'aqv. Mbuo ganh butv lingh wuonh nyei baengc, ndeic butv daaih lauh haic aqv, mv haih mingh haaix. Laaix mbuo nyei saeng-kuv, laaix mbuo nyei liangx-ndeic, laaix mbuo nyei gu'nguaaz-fun, laaix haaix nyungc yaac baac dongh meih haih ndoh jienv meih liemh mv haih mingh haaix ndau wuov, mv baac meih haih zoux haaix nyungc ga'naaiv ih zanc? Mbuo zuqc ginv yietc nyungc dongh mbuo haih zoux duqv nyei. Wuov dauh mienh ninh haih zoux nyei se jiez sin, ei Ziouv mbuox ninh nyei waac, ninh ziouc jiez sin daaih ziouc mingh aqv. Tin-Hungh heuc mbuo zoux dongh mbuo haih zoux nyei hnangv. Ninh mv heuc mbuo zoux dongh wuov mbuo mv haih zoux nyei, zoux mv duqv nyei ninh mv heuc mbuo zoux. Ninh heuc mbuo zoux bun cing gorngv mbuo haih nyei. Ziex dauh mienh maiv haih mingh haaix, mv haih zoux haaix nyungc. Naaiv se benx yietc nyungc zuiz nyei baengc. Mbuo seix mangc maah, nzunc nzunc mangc gaax dongh Yesu zorc baengc. Yesu mv gorngv, Ov, naaiv meih nyei baengc naaiv laaix meih zoux haaix nyungc daaih fai laaix meih benx haaix nyungc nziaamv gaam fai maaih haaix nyungc. Yesu yietc ziangx gorngv, Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Gunv baengh orn nyei nzuonx. Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Bun cing gorngv zuiz benx baengc nyei gorn. Laaix zuiz mbuo mienh mv haih dongz sin mingh haaix. laaix zuiz mbuo mienh butv lingh wuonh nyei baengc, butv baengc-mbai, butv baengc-ngaix, mv haih mingh haaix ndau, mv haih zoux haaix nyungc ga'naaiv, yaac maiv kangv zoux. Ziouv heuc jiez sin aqv, mbuo yaac kungx zueiz jienv ndau nyiemv korv-lienh mbuo ganh, mv haih zoux lorqc, jiex mv duqv, mv haih mingh, mv haih zoux. Mienh muoz-doic aac, dongh waac ninh mbuo mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh oix muangx Yesu njaaux nyei waac. Liuz Yesu yaac taux ziangh hoc oix zuqc nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv, oix zuqc bun deix mienh mingh lorz laangz, lorz biauv, lorz ndeic-liuh, lorz ga'naaiv nyanc, lorz dorngx hitv ndaangc, weic zuqc naaiv lengh haic. Mv baac Yesu hnangv daaih nor gorngv, Yesu gorngv, Meih mbuo ganh lorz bun ninh mbuo nyanc maah! Haeqv gorngv ninh sai-gorx mbuo, hnangv daaih nor haih lorz duqv bun deix mienh nyanc, mangc gaax ninh mbuo ndongc naaiv nyei camv. Daanh jangc dorn zungv leih maiv go 5000 laanh nyei dorngx. Hnangv naaic Yesu ziouc mbuox ninh mbuo gorngv, Heuc mienh zueiz jienv, benx yietc mbomz yietc mbomz nyei, yietc mbomz mbu'ziex, yietc guanh mbu'ziex dauh zueiz zueiz jienv. Liuz aengx mangc gaax haaix dauh maaih haaix nyungc ga'naaiv. Dongh maaih mbiauz maaih njuov wuov dauh fu'jueiv, dongh dauh fu'jueiv laengz zorqv ninh ganh nyei lungh-aanx, laengz zorqv ninh ganh nyei donx lai-hnaangx dorh daaih bun. Dongh yietc laanh mienh nyanc nyei ga'naaiv ih zanc bun nqoi daaih, Ziouv zoux bun ziex cin mienh gaux nyanc nyei. Ziouv haih zoux dongh waac diqv dien faix-fiuv nyei sic meih hnamv daaih zoux mv cuotv haaix nyungc ga'naaiv. Yie naaiv banh zeic faix, yie naaiv cong-mengh zoqc, yie naaiv mv hnangv mienh nor hnyouv zoih henv, yie naaiv mv hnangv mienh nor maaih wuonh zaang. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Bun yie, zorqv daaih bun yie, yie ziouc zoux. Hnangv nor, wuov deix zungv mienh ziouc nyanc beuv nzengc, zengc njiec wuov deix aengx siou daaih duqv 12 ndaan buangv mingh. Mienh muoz-doic, meih haih zoux haaix nyungc? Nyungc baav mbuo mv haih zoux, mv baac mbuo nzauh. Nyungc baav mbuo zoux jienv mingh, nzauh jienv mingh, zoux jienv mingh yaac ngopv jienv mingh. Meih mv haih zoux haaix nyungc camv, mv baac meih haih zoux nyungc baav. Se gorngv mbuo yiem biauv kungx nzauh kungx hnamv mv benx nyei sic zoux bun mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac mbapv zienx nyei nor, meih seix jiez sin mingh mangc gaax mienv, mingh lorz meih nyei muoz-doic mingh caux ninh mbuo nziaauc, mingh lorz meih nyei jiu-baang doic, mingh lorz meih nyei juangc laangz mienh, mingh lorz dongh waac butv baengc bueix jienv ndie-biauv nyei mienh, mingh lorz ndau waac ninh mbuo mv longx bueix jienv biauv mv haih mingh haaix nyei mienh. Mv deix naaiv meih haih zoux nyei saah? Mv haih zoux yietc nyungc, meih haih zoux yietc nyungc. Liuz se gorngv za'gengh haih zoux nor, mbuo mv dungx mingh hnamv taux ganh nyungc aqv. Mbuo hnamv taux ih zanc norm ziangh hoc, ih zanc meih muangx haiz haaix nyungc, ih zanc meih mangc buatc haaix nyungc, ih zanc meih zoux jienv haaix nyungc gong, ih zanc naaiv norm ziangh hoc meih nyanc jienv haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo zuqc weic dongh ih zanc mbuo zoux jienv nyei naaiv a'hneiv njien-youh. Se gorngv yie corc muangx duqv haiz, a'hneiv aqv. Se gorngv yie corc mangc duqv buatc, ziouc a'hneiv aqv. Da'faanh yie corc haih nyanc duqv, haih baan duqv hnaangx bieqc yie nyei nzuih, naaiv meih oix zuqc a'hneiv. Cuotv liuz mbuo ganh haih dongz weic mbuo ganh. Mbuo aengx dongz nyungc baav, tengx nyungc baav ga'nyiec nyei mienh. Nzunc baav mbuo haiz yiem dingc nyei naaic, yiem douc nor hnangv ga'naaiv mbai nor, mv haih zoux haaix nyungc aqv. Mv baac se gorngv meih dongz sin mingh tengx ganh dauh mienh, dongz sin mingh guaax hnyouv taux ga'hlen nyei mienh, zoux bun mbuo nyei hnyouv ziouc haih liemh zeih fingv daaih, zoux bun mbuo nyei sin zaangc ziouc haih henv daaih. Naaiv mbuo oix zuqc zoux. Nyungc-nyungc sic camv nyei, gong camv nyei, sic camv nyei, jauv ndaauv nyei, mbuo mv haih zoux duqv nzengc. Mbuo mangc liuz haaix nyungc yaac horpc zuqc zoux, mv nyungc yaac oix zoux, mv nyungc yaac oix zoux, mv baac zoux mv duqv, mbuo mv haih zoux nzengc. Hnangv naaic mbuo zuqc bungx guangc. Liuz zoux yietc nyungc dongh meih haih zoux nyei. Mienh mingh zoux gong nzengc, mbuo ganh yiem biauv mv haih zoux haaix nyungc camv, yie haih zouv hnaangx. Mv haih zoux haaix nyungc camv, yie haih dorh gu'nguaaz bueix njormh. Mv haih zoux haaix nyungc camv, yie haih puotv ndau, yie haih gaeqv lai, yie haih ginv lai. Yie zoux haaix nyungc yie ziouc a'hneiv nyei njien-youh nyei zoux. Se gorngv Ziouv heuc meih jiez sin daaih zoux haaix nyungc weic zoux ninh nyei gong, meih gunv jiez sin daaih muangx ninh nyei waac, jiez sin nanv jienv mbuo nyei jiuc mingh aqv. Liuz Ziouv oix tengx jienv meih zoux mingh wuov douc oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, meih mbuo haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sin fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.